Oh, tamo wngkha nini bwsai? Sotoni sadi. Ano nogo tonwi rwinai bo tak bwrwi twi phaio. Aboni bagwi ang FIR rwna phaio. Hwnkhe FIR khaina thangbo thanani borok rok ano kunu saya. Kunu ang case maya. Aboni bagwi ang tabuk boni tamo bai bo manai, tamo wngnai abo manai. Nwng khe bo jaga o hamjak phaimani? Ang Omindra Nagar o phaio. Omindra Nagar. Oh, abo Mohoram. Mohoram. Mohoram Omindra Nagar. Bo jagani hamjak phaimani nwng? Ang Dokhin Twiwandal ni phaio. Dokhin Twiwandal ni. Hwnkhe tabuk tini Bisramganj PS o FIR khaikha. Ang 28 tarikh o FIR khaimani, ano police rok kunu rwi saya, kunu case maya ang. Ang bagwi ang tam, ani tam manthai tong, ang abono nai. Nini, ko nini bwsaini mung tamo? Ani bwsaini mung Biswrai Debbarma. Bo khe tamo onyo bwrwi rokno? Onyo bwrwi nakha. Abo onyo bwrwi nani bagwi bo ano side rwinai nong nokhorwi roho. Nong nokhorwi roho kata? Hwnkhe tei bini babu bo ano bui togwi nai khati rwi dini sao. Bui togwi nai rwkha khe thwikha hwnkhe tei masa bwrwi chai rwnai, hwnwi sao. Chwrai rok khe koijon wngkha nini? Chwrai mangnwi. Chwrai mangnwi wngkha. Nini mung khe tamo? Ani mung khe tamo? Bo khe nini sabo? Ani ama kwlai. Nini ama kwlai. Thano phaima hwnkhe borok sao, eko, tamo hwnai 12 din ni poro, chamari ani yang thangna pu. Hwnkhe thangwi nai, 1 mas ni pore khe haini hai yang phailainai pu. Hwnkhe ang hwnkha boni bwrwino kakdi yang ni tabuk namani no. Haiya sak ang soi rwmaya, borok no ano soi rwdi hinwi borok no ayang borok soi rwjak, mem bo no ano soi rwdi hinwi. Hinkhe ang hwnkha, tamoni bagwi bo puila songsar khlaimani, aboni thaisingo maya khaiyaui bwsa bo mangnwi tongo. Tamoni 1 mas tongwi ba date rwna nangnai bo, date rwi ba tongphina nangnai. O date gwnang hwnkhe ang soi rwliya, hinwi ang soi rwliya. Abo se mem hwno, ayangni borok bo hwno, hwnkhe norok teibo case khlaidi, norokni bagwi chwng daily daily laisi maya. Ang hwnkha norok mula pha laisi, laisi ya phano thangdi, ang norokno twiya bwle, haino hwnkha. Ang hai bektigoto thani khe phaidi, ang khe nwngbo twiya, ang bo twnwi khe ani para sukti borok twi twimano ang hwnkha. Ani nini bwsano kaimani koi bosor wngkha na? Ani bwsano kaimani 10 bosor wngo Mohoramo, borok thangwi chabri bwsai tongwio, ang kainani soiya. Hwnkhe no borok hai khe bwsai tongwi ang khe o maya nangwi nai, ang kai rwkha, kaijakmani. Borokni manwi khwnwi bebak tokhak bai sikak bai phal bai borok Bengaluru thango. Ani bwsano bui Tam khlai bai nini chamri rok khe emni? Emni khe haino buini rok tei baro khlaio. Jaga kisa tongo borokni hala rok tongo, rubber rok kaijiya. O jaga khlaiwi mai tisa ka hinkhe borokni bukumui song hwno o maino phalwi phaidi juar thwnglainai, tir thwnglainai. Ulo paisa manano hai khe juar thwngo, tir thwngo, nokni mai phalwi nai, bwrwi bwsa khe mai mwchaiya. Abono hinjak khe bo, nwng chuwak nungwi phai buphaio, tokphaio, kobong, bukhugo kobong bo thubui bwtharnani naio. Hwnkhe ang bo kirio. Kaisa agi borok, borok bo, borokni buma okrano ahai khe parela rok butharjak phun, bwrwi, o bohok kotor. Ang bo butharjaknani kirio. Jotono Hwnkhe tabuk nini, ko, nini sajwkno jotono nini chamrini mungwi tini, mane FIR. Mane ang kono oro request manya. Hwnkhe oboni jarwi nai ang norokni sangbadik ni thani ang obo koiphot rwio. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Tomorani Tripura. Hwnkhe nini sajwkni mung? Sajwkni mung khe Podorani. Tak to Tripura wng sinai, aro Debbarma boksaimani. Tripura no mang sinai. Bini mung khe? Podorani Tripura. Hwnkhe nini chamrini mung? Chamrini mung Bisurai Debbarma. Oh, nong kami khe Twiwandal na? Ani kami khe Dokhin Twiwandal, Bisurai ni khe Omindra Nagar, para khe Mohoram. Thik ase.